Вай элчано дийцина вайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бухари, Муслими сахьихь чохь деана долчу хьадисехь: «ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان». Кхо хӀума ду шуна, и кхо хӀума шегахь дег мел валахь, ийманан чам, ийман марзо хаелла-кх цунна, цӀена хила долу ийман ду-кх цуьнгахь дег, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дагардина-кх цо: «أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما». АллахӀ а, цуьнан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хила веза цунна массо а нахал, массо а хӀуманал дукха везаш. «وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله». Иштта шена дукха везаш волу шен бусалба ваша, иштта шена дукха дезаш долу адам цунна дезаш хила деза-кх цӀенна АллахӀан дуьхьа. «وأن يكره أن يعود في الكفر بعد إذ أنقذه الله منه». Куфралле верзар, керстаналле верзар ца дезаш хила а веза-кх иза, шегара керстаналла далар ца дезаш хила а веза-кх иза, АллахӀа ша цунах хьалхаваьккхинчул тӀаьхьа. «كما يكره أن يقذف في النار». Жоьжахате кхоссар, цӀера юккъе кхоссар шена ца дезаш санна, аьлла-кх вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ а, цуьнан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьуна массо а хӀуманал дукха везаш валахь, хьайна дукха дезаш долу адам цӀенна АллахӀан дуьхьа хьуна дезаш далахь, керстаналле верзар хьо ца дезаш валахь, хьо цӀера юккъе кхоссар санна, жоьжахате хьо вахар санна, и шегахь гулделларг мел валахь и хӀумаш, цӀенна ийман ду шуна цуьнгахь дег, ийманан чам хаабелла шуна цунна, ийман марзо хаелла шуна цунна, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.